皆さん、こんにちは。シンプルにお家トレのそうです。今日もよろしくお願いいたします。私は柔道整復師と健康運動指導士として活動しております。整体院を開業している傍らですね、健康運動の方でですね、教室をいくつか持たせていただいております。で、この動画では皆様の体のお困りごとであるとか、体調不良ですね、をお持ちの方に対してですね、有効な情報をお届けするという動画になっておりますが、しかし私は前回の動画でも言ったんですけれども、言わせていただいたんですけれども、ピラティストレーナーでもあるんですね。で、ピラティスの資格をニューヨークで取っております。なんでニューヨークで取ったのかというとですね、私が取ったその時代、2005年ですね。その頃はあまり日本に馴染みがなくってですね、アメリカでとても流行ってたんですね。だからアメリカで取ったんですけれども、アメリカの方がね、一歩早いんですよね。こちらよりも。それなので、コロナの時は行かれなかったんですが、その前、2年おきぐらいにニューヨークは、5、6回行ってるかな。で、ロサンゼルス2回。それと、ドイツにも行ってるんですけれども、そんな感じで、今回はですね、ロサンゼルス3回目です。来ております。それでですね、何回もね、海外には行ってるんですけれども、海外に行っててもですね、私一人で来てるんですけれども、いつも。で、ずーっとピラティス教室に通っていて、あんまり観光っていうのをしてこなかったんですね。で、年齢も年齢ですので、あと何回来れるかわからないじゃないですか。それなので、今回はせっかく来たんだから観光をたくさんしていこうということで、たくさん観光を盛り込んでおります。で、このチャンネルの方針とはちょっと変わってしまうかもしれないんですけれども、前回のね、動画でも皆さんね、感じたと思うんですけれども、運動風景があんまりないじゃないということでですね、今回もね、私の観光の動画なんてあんまり見たくないかもしれないですけれども、ね、おばさんの一人旅の様子をちょっとね、映させていただいております。それでですね、最後にですね、運動風景も撮りましたので、ぜひ、最後まで見てください。よろしくお願いします。はい、観光2日目になります。なんとロジャースタジアムに来ております。ちらほらね、皆さんね、集まっては来てるんですけれども、出てきました。大谷くん17番、かっこいいですね。とっても凛々しかったです。なんか打席の時にね、ビビってしまって打席の映像撮れてないんですけれども、これはですね、はい、大谷くん1点取りました。で、1点取ってダッグアウトに行くまでの間も取ってたんですけれども、ちょっと興奮してしまって焦点がね合わなくなってしまってます。すみませんです。もう皆さんの周りの盛り上がり素晴らしかったです。すごかったです。はい、滞在3日目ですね。ピラティス橋マリナデルレイ店に来ております。レッスン風景ね、何本か撮っておりますのでご覧ください。これはね、リフォーマーを使ってのねグループレッスンなんですけれども、日本でもねこの方法でね流行っていると思います。で、ピラティスのマシンって本当はねこうやってねマシンを使ってやるものなんですね。あと何種類かあるんですけれども、でこの風景はね、今回はそのまま流しておきます。で次回ですね、ピラティスの動画をねまとめまして、これは何のためにやっているのかというのをね説明をつけながらお話しさせていただきたいと思いますので、次回の動画またねピラティス編のみ楽しみにしていてください。
Grab the strap. All the way. Exhale, squeeze the circle. Good. For 6. And 5. For 4. 2. And 1 more. Squeeze. And then sit up. And back. Twist right. And left. And up. 4 more. Right in your elbows more. Raise the biceps and chest to squeeze that circle. Good. For 3 more. And 2. Last one. Hold it to the right. Reach the arms forward. Pull it in for 5. Inhale. Pull that left hip to the box. And 3. Elbows wide. 2. 1 more. From the center, take it right to the left. And reach. Pull it in. Inhale for 4. And 3. Balance. Both hands. Inhale. Exhale. Go ahead. And 3. And you want to get to the other. Here for 2. On 1, hold that weight. Just the left elbow pulls back. Look towards your left elbow. And then bring it up. And inhale. Exhale. Here for 4. And 3. Good job.
Twice we grab the loop. Keep your elbow lifted. We're not dropping the elbow down here. It rises up. And then inhale, brings it down. Now reach your fingertips long. Feel like they're trying to touch the mirror. You feel that left side of your back, pushing your arm up. So we're not pulling from our neck. Shoulder may help raise as well, but really feel that squeeze just down. Here for 4. Try not to lean for 3. And 2. And 1 more. And now grab that loop with the hand. Inhale at the bottom. Exhale, pull your elbow up and extend. Inhale. Exhale, a little Statue Liberty pose, fist up, holding your torch, and then inhale down. Pushing from your shoulder, not pulling from the neck. Here for 5, 4 more. You got it for 3. So let neck pull out of the traps for 2. And 1 more. And then bring it down. If we had a yellow, change to a blue. Let's hold that loop with both hands. And exhale, twist to the mirror. And inhale, center. As we twist to the right, think hips twisting to the left. It's like wringing out a towel with your waist. That way you're gonna feel it more in that oblique. Little bit less of pulling with those hands. Feel that pull coming from your core. And our last bit for our single arm work. Here for 5. And 4. Here for 3. Last 2. Pull that left hip back, back, back. And last. And 2. And then last one. Scoot your knees back. Bring your feet together, knees wide. Take a child's pose. You can roll the wrists. You can keep them still. Whatever feels good. And then we'll thread the needle. You'll reach that left arm up to the sky. And then bring it under your chest, reaching it underneath. Turn out. Knees as wide as the shoulders. Good, reach those arms closer by your sides. Relax the shoulders. And then exhale, push the legs to the mirror and zip them up. And inhale to bend. Exhale, pushes out. Good, and bend. And push. Feel those heels really squeezing into one another. That's what's really going to engage those adductor muscles all the way up to our pelvic floor. And here for 5. And 4. Here for 3. And 2. On 1, keep your legs straight out. We're going to move into our Peter Pan. You're going to reach your left leg long, bend that right knee out to the side. Try not to let your hip shift. And then push those legs to the mirror. And then switch. Good. Push the legs to the mirror. And switch. Good. And the key is to have the legs just a little closer towards you to balance those hips rather than having them out like a starfish in front of you.
keep them up and over in line with the hips. Good. Keeping that tailbone anchored. And here for 5. For 4. Relax the jaw, relax the tongue from the roof of your mouth. For 3. For 2. And 1 more. And then bring your legs together and bring them up to the ceiling. Start to take your big leg circles. Big leg circles. Keep your neutral spine. Feel that little gap in your back. And really feel those thigh bones rotating in the hips. You can relax the arms or the hands onto the hips if you want to feel them and make sure they're not moving. Or you can keep those arms reaching long by your sides. And take 3 more circles here. Keep your head and neck reaching long. Shoulders relax. And after this next circle, start to reverse. Open, circle, up and down. Feeling the stretch of the inner thighs as the legs open left to right. But also feel the stretch of your hip flexors as the legs go down. If we feel it in the back, maybe make the circle smaller. And just 2 more. And 1 more. And then take your middle split. Just let the legs open here. Inhale in. Exhale out. 1 more breath. Exhale. We're going to come to happy baby next. Bend the knees. Stack the feet over the knees. You can grab your ropes. Option to just hold the stretch and feel the feet pushing the knees deeper to the floor. Or if you like to rock, you can make it a rocking baby side to side. Feel free to do so. 2 more breaths. Inhale, lungs expand. And exhale, belly bend the spine. 1 more breath here. Exhale out. And then bring the soles of the feet together and let the feet come down. Knees open wide. Inhale in. Exhale out. Maybe those arms reach long. Maybe they just rest on the hips, the stomach, or heart. And let's take 1 more breath. And exhale. And then we'll take those loops off 1 foot at a time. We're going to do a little roll down for our spine. Feel free to keep it heavy with a red and a blue, or if you want more of an ab workout, you can come to 1 blue spring. And then if we are tall, we may want to lower our foot bars down so our head doesn't hit it. So feel free to keep it lifted. Otherwise, you're going to grab your loops. And if ever, we can always widen the shoulder blocks for our legs. You're going to grab those knots, sitting up tall, point the toes, and inhale, massage your tailbone down first.
Then your low back, the middle, head and neck release. If your head hits the foot bar, come up and lower it down. Tuck the chin. Feel those hips hug from behind. And then sit up tall. Inhale, we're gonna do 5 more. As you massage those vertebrae one by one, also feel them separating from one another. Getting longer. Keeping the shoulders away from the ears as you roll up for 4 more. Inhale down. Exhale, roll to up. For 3, straighten your spine when you sit up, working on that posture. And 2 more. And last one. And then once you sit up, you can touch the toes, hang those loops on your pegs, feel that stretch in your low back, and let the head drop here. Chin to chest if you want to start to draw little half moons with the nose, going from one shoulder to the next. Feel free to do so. And then roll the spine up. You're going to take off your blue spring, have one red. And then come onto your carriage, bring your feet up against your shoulder blocks, and bring that left foot on that wooden platform. Your shin is going to press into it, and let that right hip pull back and down into your lunge. Good. Inhale. Exhale. Option to start to straighten your front leg. If coming into a split is too much, just bend that right knee underneath your hip. And then I'll let you explore. If you have tight hamstrings, you may stay in the split, or if you'd rather stretch the front of the right hip and psoas, you can come into the lunge. Shoulders down the back. Just make sure that you're anchoring the big toe and second toe in that inner arch of your foot. And just one more breath wherever you are. Exhale. And then pull that carriage in. You're just going to cross that leg now in front of you and bring your right leg behind you into the headrest. Taking our pigeon pose, you can stay lifted or you can press the carriage out, lengthening the spine. Or if this feels too intense, you can always just rest your forearms onto the foot bar and let the head relax. We'll hold for 2 breaths. Inhale in. Exhale, relax the shoulders. One more. Exhale. And then we'll bring it in and we'll take it to the other side. Bring that right foot forward, left foot's against your shoulder block, and then start with that hip opener. Shin into the foot bar. Good. Pull your right hip back. And then you can straighten that leg. And once again, if the split's intense, just bring that knee underneath your hip. Maybe you can just rock the knee back and forth. Or maybe you come back into your lunge. Just make sure the big toe, second toe stay down. We're not rolling to that pinky toe. Inner arch. Stays flat for 2 more breaths.
fleshy part of our palms. And one more. Exhale out. And then we'll do that pigeon pose. Right leg in front, left leg through the headrest, and let the heart drop. Once again, you can always stay lifted, or you can relax your forearms. Take 2 breaths here. Exhale, relax the hips. And one more. Exhale out. Carefully roll your spine up. Let's stand to the left side of our machine. Both feet directly underneath our hips. And on that inhale, reach your arms up. And exhale, let everything roll down. Bottom, and then one knee, and the other. One more time, each side, and then one knee, and the other. And then just sway your hips side to side, relax those arms, relax the neck. And let's pause on an inhale. And exhale, feet push down, roll your spine one last time. Shoulders back, chin lifts. Good job, everybody. Please clap. Good job. Perfect. Thank you. Oh, thank you. Yeah, she's been great. Thank you very much. Of course. バシピラティスマイナデルレイ店スタッフの皆様、ご協力本当にありがとうございました。素晴らしい立地、素晴らしいスタジオ、素晴らしい先生に教えていただき、大変貴重な体験をすることができました。ここで学んだ上でですね、視聴者の皆様に、腰痛改善の運動方法ということでお届けしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは始めていきますね。腰の痛みを取る方法ということで腰痛改善ですね。整体院にもですね、腰が悪い方とても多いです。それとですね、もう旅行してて思ったんですけれども、足腰やっぱしね、疲れてきますよね。そういう時ね、どこをほぐしていったらいいのかということなんですけれども、やっぱりね、股関節なんですよね。股関節をほぐしていただきたい。ね、それはどうやってほぐせばということになるんですけれども、やっぱり私はね、このグラビティコードをね、旅行にも必ず持っていくんですね。飛行機の中でもね、前回の動画でさせていただきましたけれども、もう皆さんスポーツタオルでもいいです。ね、女性の方だったらタイツでもいいので、絶対こういうのを使ってください。何か物を使わないと運動軸がぶれてしまって股関節の運動にならないです。それでかえって腰痛が悪化してしまうことにもなりうるので、絶対そういうのでカバーしてあげてください。はい、いいですか？じゃあ始めていきますね。それとこういう枕用意していただきたいんですけれども、で枕を2つ用意します。ね、ここに、背中と首を頭を乗せるんですけれども、足ってね結構重いんですよね。股関節動かすのってね結構腰に負担がかかったりするんですね。本当はお腹で支えなくっちゃいけないのに背中で支えたりするので、背中の方の筋肉たくさん使ってしまうと腰が反り返ってしまって、それだけでもう腰痛の原因になってしまうので、ぜひこういうものを使ってくださいね。はい、じゃあやっていきますね。まず今回は2本使います。2本使ってやっていきますね。で両足に通します。通してですね、はい、手にも引っ掛けていきます。
これもう一番初級のやり方なんですけれども、でまずですね、足伸ばしますね、座った状態で。で座った状態で足を伸ばして、でそのまま枕の上に寝ていきます。少しずつ腰を下ろしていって、頭も乗っけていきますね。で足に引っ掛けてますね。手を万歳してくださいと、足が上がります。足が上がりますよね。でお腹を使うために足を下ろしながら上半身を上げていく。ゴロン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 、この運動をしてください。これだとね 100% で腰の筋肉が緩んでいるんですね。緩んでいる状態です。で緩んでいる状態で、股関節の運動もできているということになります。はい、いいですか？はい、はい、そこからですね、足を開いていくんですけれども、手を広げます。はい、そうすると足が開きますよね。でそのまま開いて閉じて、開いて閉じて、開いて閉じて、手と一緒に動かしていけばいいんですね。で手をずっと万歳します。でそのまま手を広げます。で下の方まで行く。最初下の方まで行かなくてもいいかな。もう上の方だけでくるくるっと短い距離で半円描いていくような感じで足を回しますね。はい、そこから開いてって足下にして上半身起き上がる。ここまで起き上がらなくてもいいんですけど、さっきのゴロンゴロンと同じ感じです。これに開くのが加わっただけね。はい、でぐるぐるっと回していきます。手と一緒に回していきますね。はい、反対回しも行っていきましょう。これをだいたい30回ぐらいやってあげてください。で最後にね、手前に持ってくるというかね、手を万歳してあげると、で腰伸びますので、これをやってください。まずはそこから開くのも大事なので、ただ開くだけでもいいですね。手を開けば足も開いてくるので、この上半身のつながりを意識するのがまた大事ですね。はい、ということでですね、このようなことね、やっていただけると楽しい旅行になると思いますので、股関節を動かすことが大事。一方だけじゃなくて全部、股関節ってね、関節が丸いんですね。だからぐるーっと回るんです。360度ね、回ることになってます。回旋できますので、それをねちょっとやっていただきたい。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。はい、もしね良かったなと思う方はチャンネル登録よろしくお願いします。いいねボタンもよろしくね。はい、ではピラティスレッスン終了後、ベニスからサンタモニカまでのビーチ沿いの遊歩道をぶらりとオーシャンフロントウォークしました。この日はね、あまり天気が良くなかったのと、平日のお昼ということもあって人があまり出てなかったです。このね、ヤシの木と砂浜の感じが南国という感じでね、とても素敵でした。普段はね、元地元サーファーが出てとてもね賑やかなんでしょうけれども、ここがですね、マッスルビーチです。やはりねマッスルさんにお会いできなかったんですよ。全然いらっしゃらなかった。この街並み見てください。ボヘミアンな感じが、なんか西海岸という感じがしませんか。テニスコートもあってですね、
高齢者から青年子供まで楽しんでました。はい、ここねスケーターが集まるところで有名なところですよね。もうここはたくさんいましたね。もうちっちゃい子からね結構お兄さんまでいましたね。お兄さんお姉さんたくさんいました。かっこよかったです。はい、ずんずん歩いていきますよ。個性的。サンタモニカまだかな。来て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 サンタモニカ。懐かしいですよね。サンタモニカ着きました。はい、お腹が空いたのでマクドナルドでマック食べました。ここはユニオン駅というとこですね。たくさんの路線が乗り合わせている駅です。綺麗でしょう。アメリカで一番綺麗な駅舎と言われているところです。